Suatu nanti ibu yakin kalau Rahul akan menjadi orang kaya. Dan ibu yakin dia pasti akan tanpa mencintaimu. Apa kau tahu? Tuan Sidar atasannya itu sangat baik sekali. Dia akan membuka perusahaan iklan yang besar. Dan Rahul akan menjadi lebih sukses. Ingat, lihat, coba kau lihat. Rahul selalu memandangi mobil itu. Hikap apa? Hikap. Bu, ibu sudah, ibu jangan menangis. Sudah, Bu. Rahul pasti akan segera mendatang. Cuma kita pasti akan mencapai. Percayalah, Bu. Dia anak yang sangat baik. Kebaikan masih akan balas kebaikan. Kontes RDI 2018 di MNC TV.